pog Yis tuag vim tsis tau ua niam tooj. Cheeb tsam xyoo 1980 ntawd, nyob rau lub sij hawm thaum ntawd tab tom lub teb chaws no muaj yeej los tau tsis muaj pes tsawg lub xyoo. Nyob rau sab Noom Hej no, muaj cov Hmoob Suav thiab Hmoob Nyab Laj thiab Nyab Laj ncig tuaj mus yos ua hniav thiab muag tshuaj raws li tej zej zog Hmoob. Kev tsheb los tsis tau muaj, hluav taws xob los tsis tau taws. Txoj kev tuaj mus sib cuag ntawm tej zej zog tseem yog txoj kev me me tuaj mus ko taw nkaus xwb. Ib lub zos no mas yeej siv sij hawm li ib tav su rau ib hnub mas thiaj li mus txog rau ib lub zos. Thaum ntawd neeg tseem tsawg tsawg nyob ua zej zog, ua pab ua pawg sib sib rau ub rau no. Muaj ob tug Hmoob Nyab Laj ncig tuaj mus txog rau ntawm lub zos Hmoob. Muaj ob tug niam txiv Hmoob hu ua Nyiaj Thoob no, muaj ib tug ntxhais hu ua Poj Yis. Thaum ob tug Hmoob Nyab Laj no tuaj mus txog no ces txawm tuaj mus ncig yos ib lub tsev dhau ib lub tsev hais tias seb puas muaj neeg xav rho hniav thiab yuav ua hniav thiab. Ua hniav tooj lauj, ua hniav txha dawb ntawd lauj no mas yeej tuaj mus ncig ib lub tsev dhau ib lub tsev. Lub zos Hmoob no lawv nyob muaj coob tsawv, muaj li ntawm 48 thiab. Muaj cov tub hluas ntxhais hluas coob coob kawg nkaus li. Ho cov nrab neej rau cov laus uas cov muaj mob hniav thiab cov hniav lov tag ib nrab yuav ua los muaj coob kawg nkaus li. Ob tug Hmoob Nyab Laj no tuaj mus nyob ntawm lub zos no tau muaj plaub tsib hnub nkaus mas tau tau ua hniav. Thaum ntawd ua ib lo hniav mas yog ob choj, ces cov muaj nyiaj thiaj li ua tau hniav xwb. Cov laus cov hluas cov muaj nyiaj ces ib leeg tau ib lo me hniav dawb paug. Ho cov tub hluas thiab cov ntxhais hluas no ces lawv tuaj mus ua cov hniav tooj ntawd, mas nyob li thaum ub ntawd lawv tseem nyiam nyiam ntsia hniav tooj rau. Cov ntsia ib tug los muaj, cov ntsia ob tug rau ob sab los muaj. Es kom thaum twg luag nyav no ces pom ob tug me hniav tooj daj rhuv, mas ntshaw cov hniav tooj ntawd thiab. Ntshaw ib lub thev mas ntshaw tshaj plaws thiab, yog ib qho uas cob xub zoo kawg nkaus nyob rau lub sij hawm thaum ntawd. Cov tub hluas ntxhais hluas uas nrog Poj Yis ib pha no ces luag niam luag txiv txhawm ziam ntxeem ua tau rau lawv. Nyob li ntawm Poj Yis cov phooj ywg cov viv ncaus ntawd no ces lawv kuj ua tau cov hniav tooj ntawd yob luag txhua. Poj Yis mus zov thiab mus ntsia ob tug Hmoob Nyab Laj no ua ntsia hniav tooj rau cov viv ncaus cov phooj ywg ntawd mas Poj Yis ntshaw ntshaw tas zog mas sawv ntxov tsaus ntuj los yeej mus ntsia lawv ua. Ntsia ntsia lawv ua tag los taij niam taij txiv hais tias seb niam thiab txiv puas kam es twb ua teb yeeb thiab twb muaj muag tsiaj twb tau kis puav nyiaj, seb niam thiab txiv puas ho yuav kam ua ob tug hniav tooj rau Poj Yis. Los niam thiab txiv cav tsis yog neeg txom txom nyem npaum li cas thiab, yeej muaj noj muaj haus muaj tsiaj txhu, muaj nyiaj zoo xwm teb xwm chaw thiab. Tab sis nyob li ntawm Nyiaj Thoob nkawd ob tug ua niam ua txiv ntawd mas nkawd nplaum nplaum qias dub tas zog, me nyuam xav tau dab tsi no los yeej tsis kam li. Me nyuam taij yuav khaub ncaws yuav thev los yeej tsis pub li ntag, hais tias tej nyuag ntawd xwb khaub ncaws twb tseem muaj hnav. Ho tej nyuag thev lauj, tej nyuag ua hniav kub hniav tooj ntawd mas tej niag ntawd twb tsis muaj laij dab tsi. Es yus lo hniav twb tib lo dawb paug xwb es tseem yuav muab yus cov hniav coj mus lo ib niag tooj li ntawd rau thiab yuav ua ua dab tsi. Ces txawm tsis pub Poj Yis ua hniav tooj, txawm tsis muab nyiaj rau Poj Yis li los. Poj Yis quaj quaj tas zog li, lam mus ua teb ib hnub los noog lub zej lub zos uas cov phooj ywg ntawd hais tias koj puas tau ua hniav, noog tus tod hais tias koj puas ua hniav tooj. Lawv rua kiag qhov ncauj luag nyav rau mas pom ob tug me hniav tooj daj rhuv. Poj Yis mas ntshaw tshaj plaws li, kua muag si lawm rau cov phooj ywg cov viv ncaus ntawd xwb. Cov phooj ywg hais tias koj yuav quaj dab tsi os yawg, yus twb ua teb yeeb es yus twb khaws khaws tau nyiaj thiab yus ua yus, es tseem yuav taij tej laus ua dab tsi. Poj Yis hais tias tej nyiaj ntawd es tej laus twb muab khaws cia tag lawm, es tsam no yus twb tsis muaj dab tsi li es yuav ua li cas. Ua tau ib tug hniav tooj ib tug hniav kub zoo li nej no, kuv niam kuv txiv lawv mas nyaum thiab nplaum heev, tsis zoo li nej niam thiab nej txiv. Nej es thev los ib leeg tau ib lub, hniav tooj los nej xav tau los cov laus muab nyiaj rau nej ua hniav tooj. Ho kuv es lam khwv khwv dawb xwb os, ntshaw thev los taij taij quaj qaws los yeej tsis tau. Es xav tias tus nyuag hniav tooj no twb tsis raug nqi ntau npaum li cas, taij npaum li cas los yeej tsis pub li thiab. Kuv yog zoo li no xwb xyov puas yuav tsim nyog nyob, puas tsim nyog ua neeg thiab puas tsim nyog khwv. Poj Yim tham no rau cov viv ncaus cov phooj ywg mas kua muag si laws xwb. Muaj ib tug viv ncaus hu ua Txiab no thiab Poj Yim nkawd mas sib sib raug zoo tas zog li. Txiab thiaj li hais rau Poj Yim hais tias, Koj txhob quaj, es kuv mam li mus pab hais koj niam thiab koj txiv nkawd seb nkawd puas pub. Es li cas los kuv yeej mus hais kom nkawd ua kom tau ib tug hniav tooj rau koj thiab es xyoo no wb thiaj li tau hniav tooj pov pob xyoo 30 xyoo no. Poj Yim hais rau Txiab hais tias, Yawg, txawm koj yuav mus hais los ntshe yeej yuav tsis tau li. Kuv hais tau ob peb hnub no hais quaj qaws rau xwb los lawv yeej tsis tig los rau yus phab li, lawv tig lawv phab xwb ces kav chawj os. Es kav liam txhob mus hais lawm. Txawm hais tau tu tu siab li no mas kua muag poob dawb vog xwb. Txiab xav xav hlub dhau lawm Txiab thiaj li tau mus hais uas Nyiaj Thoob uas yog Poj Yim nkawd niam thiab txiv. Txiab mus hais los yeej ib yam li Poj Yim hais. Txiab hais ib zaj rau no los Nyiaj Thoob nkawd ob tug niam ua txiv nkawd ua nkawd thwb nkawd ua nkawd zaj xwb, mas yeej tsis tig los mus rau sab uas cov tub cov ntxhais ntshaw li. Txiab tab taij thiab Txiab hais uas Txiab quaj ib pluag kiag rau Nyiaj Thoob nkawd los Nyiaj Thoob nkawd yeej tsis kam li. Ces thaum uas Txiab tuaj mus hais Poj Yim niam thiab txiv ntawd no ces Poj Yim yeej paub hais tias niam thiab txiv yeej tsis pub thiab yeej yuav cem xwb ces Poj Yim cia li tawm mus pub npua rau nram zoov lawm. Txiab tuaj hais ces Txiab txawm quaj quaj tag tawm los. Txiab hais rau Poj Yim hais tias, Kav liam mas yawg, niam thiab txiv lawv tsis pub ua lawm ces kav liam. Poj Yim hais tias, Kav liam, kuv ces kuv twb taij kuv niam thiab kuv txiv ob peb zaug no lawm, nkawd yeej hais nkawd qhov xwb ces kav liam. Ces Poj Yim thiab Txiab nkawd txawm sib quaj sib quaj nraum zoov tag no ces Txiab txawm mus tsev lawm ces Poj Yim zov npua noj tsau tag ces Poj Yim txawm los rau hauv tsev no. Tau ob peb hnub tom qab lawv mus sib pauv zog ua teb, cov tub cov ntxhais tus twg los ntsia hniav tooj tag. Cov poj niam viv ncaus nruab zej nruab zog lawv hais rau Nyiaj Thoob nkawd ob tug niam txiv los hais tias, Ua li cas neb cas yuav mus nyaum yuav mus nplaum tag npaum li? Es me nyuam twb ntshaw tej niag hniav tooj no tag npaum li, tus nqi twb tsis siab npaum li cas los ua li cas neb ho yuav tsis ua rau neb tus ntxhais thiab? Es neb tus ntxhais tham txog thaum twg mas quaj kua muag si laws xwb, neb tsis hlub tej me nyuam no thiab los ua cas? Qhov peb khwv iab khwv daw ces twb yog khwv lawv ua txhawm zias rau tej me tub me nyuam no, qhov kom lawv ntshaw kom peb ua tau rau lawv xwb, cas neb yuav tsis ua li? No lawv Nyiaj Thoob nkawd yeej ua nkawd phab rau cov poj niam uas zej zog ntawd thiab xwb. Lawv hais tsis tau no ces Poj Yim txawm hais rau sawv daws hais tias, Nej txhob hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd nkim tej lus xwb, hais los kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces peb tej lus yeej tsis nkag nkawd pob ntseg li. Es kav liam mas nkawd tej nyiaj nkawd khuv khuv xim li ces kav liam. Tus twg los hais li ntawd rau Nyiaj Thoob nkawd, tus tod los hais ib zaj li ntawd rau Nyiaj Thoob nkawd no los nkawd yeej tsis kam yeej tsis ua hniav tooj rau uas Poj Yim li. Muab cim qoob xyoo ntawd sau tag uas yog txog ntua lub paj tsiab 30, cov phooj ywg los yog cov viv ncaus nrog Poj Yim ib phaum ib pha ntawd no ces cim paj tsiab 30 ntawd no ces lawv txawm cia li mus muaj neej mus yuav txiv tag tshuav Poj Yim ib leeg lawm xwb lauj. Tus twg los hais tias tos lawv tau txiv los lawv ua hniav tooj xyoo no ne, xyoo no ua hniav tooj tag rau cov tub cov ntxhais no mas tau tshoob tau kos ntau noj kawg li os. Lawv txawm hais no tag no ces lawv txawm tig los mus hais rau uas Nyiaj Thoob nkawd ob tug niam txiv no hais tias, Neb tsis ua hniav rau neb tus ntxhais os, xyoo no neb tus ntxhais tsis muaj neej ua. Ho cov ntxhais nruab zej nruab zos no lawv ua hniav tooj txhua tus koj seb xyoo no lawv muaj neej ua tag li lawm lauj. Txawm hais ntawd rau Nyiaj Thoob nkawd ces Poj Yim txawm hnov. Ces Poj Yim ces txawm quaj twb ywm tsis pub rau niam thiab txiv tsis pub rau sawv daws pom. Nyiaj Thoob nkawd hais tias, Ntuj, niam yog tim ua hniav tooj es thiaj li tau txiv yuav. Yog yus zoo txaus lawm ces tsis tau ua hniav tooj los yeej tau txiv yuav. Txhob mus tham tham hais txog rau qhov ua hniav tooj es thiaj li tau txiv yuav, hais li ntawd mas tsis yog lus lawm. Nyiaj Thoob nkawd txawm chim thiab nkawd txawm hais hais teb teb li ntawd rau sawv daws. Muab tej viv ncaus tshoob kos noj tag dhau lub paj tsiab 30 los rau tom qab no txog rau lub niag caij nyoog luaj teb, tej viv ncaus uas sib sib raug zoo ntawd lawv mus muaj neej lawv mus yuav txiv tag, Lawv tuaj saib neej saib tsav los muaj ib tug txiv nrog nraim, poj Yis ces tseem nyob ib leeg twm zeej xwb. Poj Yis xav txaj muag thiab chim siab dhau lawm. Txij li puag thaum uas ob tug Hmoob Nyab Laj no tuaj mus ua cov hniav no rau cov tub ntxhais hluas no los txog rau puag thaum uas txog caij nyoog luaj teb cov phooj ywg lawv yuav txiv yuav poj niam es noj tshoob noj kos tag los txog rau thaum uas luaj teb ntawd, ces Poj Yis yeej tsis muaj lub ntsej muag luag, tsis muaj lub ntsej muag tshiab nrog tej phooj tej ywg nrog zej nrog zos li, yeej nyob tib tug ntshaus ntsho. Los txog rau lub sij hawm ntawd ces Poj Yis xav npaum li cas los ua li cas yus yuav los mus thawj txhaum niam txhaum txiv, yuav nplaum tag npaum, yus xav tau dab tsi los tsis tau. Es yog zoo li no xwb ces ntshe yus tsis tsim nyog nyob. Poj Yis txawm xav xav tu tu siab chim chim tas zog. Nyob rau lub sij hawm thaum uas tseem luaj luaj teb zom zaws txog nrab, cov coob thiab cov luaj teb tsawg cuab ntxov no ces lawv twb luaj tag daim puav. Muaj ib hnub Poj Yis mus nrog Poj Yis tus niam hlob Tooj Khwb luaj teb. Luaj luaj teb ib tsam no ces Poj Yis hais rau niam hlob Tooj Khwb hais tias, Niam hlob, kuv xav hais ob peb lo lus tseg rau koj thiab xav tham nrog koj. Niam hlob tias, Muaj dab tsi tham los tau mas me ntxhais, es chim siab thiab tsis txaus siab qhov twg los tham tau los mas. Poj Yis thiaj hais rau tus niam hlob Tooj Khwb no hais tias, Niam hlob, kuv lam hais ib lo lus tseg rau koj, es kuv los yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug ntxhais kuv loj hlob luaj li no, es kuv yeej tsis tau ib daig tsoo tshiab nrog luag hnav ib zaug li. Ntshaw tej thev ntshaw tej hniav tooj no no los kuv taij kuv niam kuv txiv lawv, lawv yeej hais tias tej no es twb tsis muaj laij dab tsi kom txhob phob phob nyiaj, es lawv yeej tsis kam li, hais ntau ces lawv cem yus xwb. Es kuv tej viv ncaus tej phooj ywg sib sib raug zoo, ua cas lawv niam lawv txiv ho tsis nyaum ho tsis nplaum, es lawv xav tau dab tsi los lawv tau li lawv nyiam lawv xav ntawd. Ho zoo li kuv no ces kuv lam hais ib lo lus tseg rau koj, es yog muaj ib hnub twg yog hais tias tsis muaj kuv lawm no ces koj ho pab hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, suav tej yau rau tom qab es kom nkawd ho txhob coj nplaum nplaum li coj rau kuv. Es tej yau xav tau dab tsi los kom nkawd kav tsij txhawm zias ua kom tau rau tej yau tom qab. Es nyob li ntawm kuv es kuv yog nkawd ib tug ntxhais hlob, khwv khwv tag npaum li no los cas ho tsis tau ib daig zoo tsis tau li lub siab ntshaw kiag li es yog muaj hnub twg tsis muaj kuv lawm no ces koj ho pab hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd kom nkawd txhob coj coj li coj rau kuv no thiab nawb. Poj Yis txawm muab tham tham no rau niam hlob. Niam hlob tias, Me ntxhais, txhob hais li koj mas, txhob hais li koj tsis yog lus lawm. Es xav tau dab tsi yog tias koj niam thiab koj txiv nkawd ho tsis yuav rau koj no los kuv mam li mus pab pab hais rau nkawd. Poj Yis hais tias, Tsis tas hais li os niam hlob, kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas thiaj li txawj nplaum tshaj plaws li. Es ib sab khau los tsis muaj nrog luag rau, ib daig tsoo los tsis muaj nrog luag hnav li. Lub nyuag thev thiab tus nyuag hniav tooj xwb es twb tsis kam yuav thiab twb tsis kam ua rau kuv es. Leej twg los yeej yuav hais tsis tau kuv niam thiab kuv txiv nkawd li es kav liam txhob hais lawm. Nyob li hnub ntawd Poj Yis txawm muab tham tham ntawd rau tus niam hlob no tag los rau tom qab tsis muaj tsawg hnub, ces Poj Yis txawm cia li noj yeeb tuag lawm. Nyob li lub sij hawm thaum uas Poj Yis noj yeeb tuag ntawd no ces Poj Yis niam thiab txiv mas quaj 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 tas zaj tas zog, quaj vwm loj vwm leg. Nyob li ntawm tus niam hlob Tooj Khwb no, nws thiaj li tuaj hais rau nkawd ob tug ua niam ua txiv hais tias, Neb tsis txhob quaj quaj, me tub me nyuam ntshaw yam twg neb twb tsis yuav rau me tub me nyuam, es thiaj li ua ua rau me tub me nyuam chim chim, me nyuam tu tu siab, me nyuam thiaj li tuag tag lub neej txoj sia li no ntag. Paub khuv xim npaum li neb ua li cas thaum me nyuam muaj txoj sia nyob es me nyuam xav tau dab tsi ho tsis ua rau me nyuam, es me nyuam khwv iab khwv daw khwv tag npaum li no es me nyuam xav tau ib qho me me ntawd xwb los neb tseem khuv xim nyiaj tshaj li me nyuam txoj sia los yog khuv xim tshaj me nyuam lawm thiab ces txhob quaj quaj. Niam hlob txawm tuaj muab nkawd cem cem li no. Ces nkawd mam li hais tias, xav tias tej me nyuam no es lawv twb loj loj lawm ces nyaj lawv yuav tsis ua li no, lawv yuav tsis xav txoj niag phem li no. Es txawm tsis yuav yuav tej li me nyuam ntshaw ntshaw me nyuam taij taij ntawd los nyaj xav tias yuav me nyuam yuav tsis ua li no. Es cas tsam no tej me nyuam no ho yuav cia li ua li no. Txawm muab tham tham li ntawd tag ces nyob li muab Poj Yis pam ua dab ua qhua tag txog rau hnub faus los rau tom qab no, Tus niam hlob no thiaj li hais rau nkawd hais tias, nyob li thaum uas hnub poj Yi los yog me ntxhais Yi no mus nrog kuv ua teb, es nws tham quaj tham quaj rau kuv tom teb hais tias yog muaj ib hnub twg es yog tias tsis muaj nws txoj sia lawm no ces nws muab tau ib co lus rau kuv kom kuv coj los hais rau neb. Es yog hais tias hnub twg tsis muaj nws lawm es kom neb ho txhob coj li thaum uas neb coj rau nws ntawd, tshuav tej yau coob coob, tej yau xav tau dab tsi los neb kav tsij txhawj yias zias rau tej yau. Es yog neb ho tseem pheej coj li ua li neb ua rau uas tus me ntxhais Yi no thiab ces nyob tsam ib ntsis neb lub neej tej yau tom qab ces ho yuav ua li nws no thiab ces neb haj yam yuav khuv xim, neb haj yam quaj tsis los kua muag na. Niam hlob txawm muab cem cem thiab txawm muab tham tham li no rau. Ces nkawd ob tug niam ua txiv hais tias, ntuj, es thaum ua neej nyob nws tsis tau tuag no nws hais hais ntawd rau koj thiab cas koj tsis tham qhia rau wb? Tus niam hlob no hais tias, neeg nruab zej nruab zog twb hais neb ntau ntau zaus, ho lawv tej viv ncaus los lawv twb los hais neb tib si los neb yeej ua neb sab, neb yeej ua neb phab xwb es neb twb tsis pom txog ntawm dej siab me nyuam, neb twb tsis ua rau me nyuam li. Luag tej hais neb, luag tej twb quaj tsheej pluag nrog rau poj Yi thiab los neb yeej tsis yuav, neb yeej tsis ua rau poj Yi li ne. Kuv twb yeej hnov li ntawd lawm thiab no puas yog? Ces nyob li thaum uas tus niam hlob no hais li no rau no ces nkawd mam tias yog kawg thiab los mas. Thaum lawv tuaj ua cov hniav ntawd es me ntxhais Txiab twb yeej los hais wb ib cuam thiab kawg los mas, es yeej hais quaj hais quaj rau wb kom wb kav tsij ua rau nws thiab nws ntshaw ntshaw. Tab sis mas thaum ntawd wb ho tsis xav, wb ho tsis ua rau nws thiab. Nws twb yeej taij thev ua ntej lawm thiab tab sis wb ho yeej tsis kam yuav rau nws kiag li. Es ntshe nws chim ntau ntau qhov thiaj li tau tso wb tseg lawm. Niam hlob thiaj li tau hais tias neb yuav tsum pauv neb txoj kev nplaum neb txoj kev coj ntawd. Tej yau coob coob thiab na, luag zej luag zos luag twb txhawm zias tau txhua yam rau tej me tub me nyuam. Es nyob li ntawm neb no neb tsis txhawm zias rau tej me tub me nyuam ces tom ntej no neb haj yam yuav los kua muag ntshav os. Txawm muab cem cem li ntawd tag, los rau tom qab li thaum poj Yi tuag tag no ces nkawd ob tug ua niam ua txiv nkawd mam li pom txog txoj kev ntawm me tub me nyuam muaj nuj muaj nqis, es dab tsi los nkawd thiaj li txhawm zias rau cov yau tom qab no. Ces nyob li ntawm uas poj Yi tau tuag tag los rau tom qab no no ces tej yau thiaj li tau, thiaj li pom txoj kev, tej yau thiaj li tau raws li tej yau lub siab ntshaw thiab thiaj li tau li zej li zos. Mas yog li ntawd zaj li no yog ib zaj uas tau tu siab thiab ntshaum siab kawg li. Kuv muab coj los tham rau saum huab saum cua los tso tseg cia li no rau peb sawv daws tau plaub paub thiab tau mloog txij li no xwb. Es peb cov ua niam ua txiv peb tsis muaj me tub me nyuam peb twb nrhiav neeb nrhiav yaig nrhiav tshuaj kho kom muaj me tub me nyuam. Qhov peb khwv iab khwv daw los twb vim yog peb khwv los rau tej me tub me nyuam xwb. Es thaum peb tej me tub me nyuam loj tiav nkauj tiav nraug lawm peb ho tsis yuav, peb ho tsis txhawm kom tau li tej me tub me nyuam ntshaw ntawd, peb ho yuav mus ntshaw, peb ho yuav mus ua neeb ua yaig, peb ho yuav mus nrhiav neeb nrhiav tshuaj kom muaj me tub me nyuam ua. Yog li ntawd peb cov ua niam ua txiv, peb tsis txhob coj zoo li zaj dab neeg ntawd, es peb tej me tub me nyuam thiaj li nrog peb nyob ua txiv ua tub los txog rau hnub los laus thiaj tsis muaj kev tu siab poob lub kua muag zoo ib yam li zaj dab neeg no thiab no na. Yog li ntawd zaj no kuv muab coj los tham xaus tso tseg li no xwb, peb mam li sib ntsib dua.